Lion! Na, jau entscheiva. Hallo, a benvegni til Minisguard. Wow, che jamna! Sulei che liras, a finalmein sainz puspei far bogn. Aber bu mo nus vein plascher da sia l'aua e quei uors quella California ha gudiu da scappar dallas caliras. Ton ch'el s'interessescha buc per reglas, vessen auters forsa buc schi plascher, sche nus essen ell'aua scheia a sprizzassen entuorn e figessen tuts bletschs. Ei dat reglas che paran da prender il plascher. Ei dat denton era reglas ch'ein propi impurtontas. Lai mirar treis. Ir a nodar aint il pool o il lai, quad es in prüma lingia far plaschair. E per cha'l plaschair resta, esa bun da risguardar ün pêr pacas reglas per as proteger chi nu capita il pü mal, nempe najantar. I dà trais puncts importants. Alch chi's doda d'üna darcheu es chi nu's dess ir cun vainter plain a nodar. Ma tuorna qua propa? Schi, disch la Società svizra da salvamaint, l'organisaziun responsabla per tot quai chi ha da che far cul salvamaint aint ill'aua. Davo il mangiar dovra nos corp energia per digerir. Perquai es eir minchatant ün pa stanguel davo mangiar. Nos corp nun ha lura propa energia per far sport, dimena eir per nodar. Però ir a nodar cun vainter vödischem ne nun es bun. Cura es alura bun dad ir a nodar? Il meglder esa dad ir davo il mangiar cur chi's ha l'impreschiun chi's stetta bain e nu's es pü del tuottafat saduol. Cur chi'd es lura chalurs po ün sigl ant ill'aua fraida propa far bain. Ma per nos corps po quai esser ün stress. Il corp s-choda sü po tschüffer ün schoc dal fraid, las musclas pon far mal. Il corp dovra ün pa temp per s'adattar dal chodischem al fraidischem. Perquai esa bun da far üna duscha avant co ir ant ill'aua e schi nu dà üna duscha, lura ir aint be plan aint ill'aua e dal prüm far bletsch las chommas, la bratscha e la fatscha. Blers dis da bellezza d'instà finischan cun ün temporal. Eir sch'el po esser be cuort, i plova ad ün plover ed il privlus per nodadras e nodaders sun las sajettas. Sch'üna sajetta dà aint, lura nu resta la forza electrica be in quel lö, l'aua transmetta la forza inavant ed as sparpaglia ill'aua. Sch'üna persuna noda però aint ill'aua, lura es la schanza bler pü gronda cha la sajetta tocca precis a quella persuna. Perquai, sche vo vezzaivat nüvlas stüras, lura pudaivat pacific ir our da l'aua, pachetar vossa roba ed ir planet a chasa. Pli segir eisi da buc persuls a far bogn, a vinavon ei ez epi legher. So, ad oz vegni propi caliras. Nus essan stai sin viadi da scola culla tschun e sisavla classa da Lantsch. Sin quei viadi han els stuiu prender enta maun in marti per anflar danunder ch'el fier vegn insumma. A vinavon han els luvrau cun fier scaldau en ina fueina. Quei cheu ei la incumbensa dad oz, batter fier che ha melli grads. Also in sto far uschea ina in range enturn e zieva sainz far scu ina ina Halskette. Ed ja, che vegn già bel. Igl ei detg stretg el tschalè dil museum dil vitg da Bravuogn. Perquei ei la classa vegnida spartida en gruppas pli pintgas. Schoc fuss ei stau empau malsegir en cheu. Wenn es euch gefällt, ist gut. Wenn es euch noch nicht gefällt, im Vorder weiter arbeiten. Ha? Wow. Das wollen wir so machen. Quels fests da fier ein buc per barsar ligiongias, mobein per tener il fiug tochen ch'els vegnan loms e survegnan la colur oransch-melna. A lu drovi musclas. Ich glaube, che semplamein interessant vurdar scu che funcziunescha halt. I fa spass da far uschè aint i fi ed er schlagar se chi è usche chod. Aber in sa coscha halt schon mit ils mangs chi è mega chod. Perquei ston els purtar egliers e vons. Malgrad ch'il fier oransch vesa buc fetg prigulus, sebregiassens fetg sch'ins tuccass en quel. Mo tema da luvrar culla materia ha cheu negin. Na, na, eu va nigna tema. No. Na. Also na. Betg uschè. Perché chi ella è co. A suenter bien in'ura era il temps a fin ed od in fest è daventau ina limaglia ch'els han purtau sco cadeina. Scuntenza? Ja. Ja. Ti eras ja uspert e cun tia u sempel da far. Ja. Relativ, ja. Ich faccio halt anche gugent quellas chosas e allora vai halt schon pli lev. Ad aschia ha mintgin ina regurdientscha da lur viadi da scola. Part da quel era buc mo da luvrar culla materia, mobein era da mirar da nua ch'il fier vegn insumma. E cheu vegnan ils martials en acziun. Perquei fier vegn avon alla natira en quella crappa. Also quel qua è eigentlich immer dem sco quel qua. Quel è einfach anche anti-crap e quel sto anche pli or. E quel fa eigentlich tschot. Anti fin che zieva reiva quel or e zieva se vains anche far pli bler da quellas chosas qua. Per sparter crap e fier ston ins metter quel en in fuorn che leua il fier. Exact quei vegneva fatg cheu sur Filisur en quellas ruosnas avon varga 150 onns. Perquei datti oz tala crappa leu, ord quella vegn denton buc pli fatg fier. Igl ei plitost in secund souvenir da quei viadi da scola el mund dil fier e schizun el fuorn da pli baul. Tge fas? So, oz stau inaga. El cheu han tuts uliu veser avon treis meins. Al Ruvani, al pli giuven elefant el zoo da Turitg. Tier nus ei quei ina gronda attracziun sch'in elefant nescha. Mo en autras tiaras vivan els ella natira e san perfin caschunar problems. Sco per exempel ella Sri Lanka. La tiara sut l'India ei in tec pli gronda che la Svizra e tuttina vivan leu 6000 elefants. Ella Sri Lanka datti denton è adina dapli carstgauns e lezs drovan dapli plaz. Quei è in problem pels elefants ed er pels carstgauns. Ina donna svizra less oz gidar els. Jennifer Pastorini es quia per perscrutar ils elefants. Il problem, ils elefants vegnan adüna pü dastrusch als umans. Die Elefanten gehen von einem Wald zum anderen, laufen dann durch die Felder und es kommt halt dann auch zu Konflikt mit dem Mensch, wenn sie das machen. Oder dann hat irgendjemand einen Sack Reis in der Küche im Haus und der Elefant schmeckt es. Dann kommt er und bricht gerade die Wand ein, wenn er zu dem Sack Reis angeht. Ils umans quia fabrichan adüna dapü vias, i dà adüna dapü accidaints cun elefants. I nun es uschè cha la glieud qua nun ha jent ils elefants e sun dafatta sonchs in lur religiun. Ma els provan da s-chatschar els cun petarda chi stess far temma. Ma ils elefants s'adüsan eir vi da quai e nun han lura pü temma. Perquai ha la perscrutadra Jennifer Pastorini tscherchà ideas per üna soluziun pü agreabla per elefants ed umans. Els han montà bindels als elefants cun ün chip per observar ingio cha'ls elefants as mouvan insomma. Els han chattà ora cha'ls elefants sun schon in vicinanza dals cumüns, ma ch'els restan là al lö. Uschè hana decis da far saivs per far cunfins tanter ils cumüns ed il territori pels elefants. Veramaing sco cha no fain quai eir quia in Svizra cullas vachas. A tochen oz ein vegn seivs vegnidas montadas. So, quei ei stau dal Minisguard dad oz, ad oz aunc in atgna caussa. Quei cheu ei stau mei davosa moderaziun. Als davos ad onns hai jeu gudiu da stiar far legher per vus a declarar caussas, ma zacu aber tut ina fin. Schi trest, neras uras che ti calas, mira com veis ti vegnius. Aber quei bein, also quei, quei trest. Sas ti che trest, che ti es vegnius aschi veis enteifer siat onns. Aber quei, quei, quei fa mal. Je, je. So, va, ha? Senza, aber sin meins di ciao ensemen. Ok, so wenn se fa. No, se meina. Ok. Grazie a vus pel bi temps, biala stat, a vinavon, massa bials minisguards. Tschüss ensemen. Psst. Suna davent. Che cha Mirko nu sa apunta es cha nu laschain sgüra nu ir ad el sainza muossar seis meglers mumaints. Seis highlights dals ultims set ons, quels vegnan precis uossa. Entschiet veva tut aschi bein. Sonda sontga, ia ius pel Minisguard. Io sun il Mirko, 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 Mirko. Ha! Jau sun il dretg Mirko. Jau sun il dretg Mirko. Alla fin muss jau a vus miu meglier tric. Aber sco emprem less jeu giavischar a vus in bien niev onn. Come si va? Treis, dus, in. Hey, hey, hey! Oh! So, ad oz tier la liaur. Naua ei la liaur zuppada? Quella damonda sin quella gnanc dat ina risposta. Tgei? Na, na, na! Ha, faliu, jeu hai ina risposta. Co sch'ins vus? In radi d'in sulegl che sgola tras l'univers. Ah. Na, no, na, ciao. Ja? Vai, vai, ok, vus es gudignau. Jau hai avonda. Ah, vus Bella sera, ciao zusammen. Tschüss, Pitek. Juhu.